Kumpul begitu. Aduh. Bang, cerutuk kuburan Cina, kuburan Islam makanya kayak gitu. Dan kata nih kita udah punya kagak ngerti bakal yang bakal ngejadiin. Gimana tuh? Lanjut kali. Buset. Resinet yang diambil. Apa bunga? Masih lama. Belum. Tanya dulu Pak Yuyun. Hah? Gak apa-apa, jadi. Waduh, turun nggak basah. Jangan turunin dulu. Tahan, tahan. Tahan dulu. Makanya dari rumah ngopi dulu. Tapi abang kita udah ngopi belum, Bang, ini Bang? Gua gara-gara nyari jalan, gua lupa. Eh Bang, ibarat baju dan palang basah masak nasi jadi bubur. Biar kata di tempat Pajajaran, kelangkapun gua nggak balik mundur, nggak balik mundur. Bakal mundur juga ya. Bang, sekarang begini aja Bang. Bang kuda lumping dari Tangerang Filipin mati cari menantu. Pasang kuping mata udah terang, rubuhin dulu jago kos satu persatu. Lu rubuhin dulu nih Dulu tuh, jago gua tuh. Banyak tuh no. Gua jago yang keren dia doang. Berani kita yang kabur dah Bang. Kalau gua nggak berani kan. Udah gede-gede, udah gede kadang malu. Sanggup gak lu? Bang jalan-jalan naik perahu beli jambu pada busuk. Ini ayo jalan sama rombongan dan jauh. Tolong abang suruh masuk. Iya. Masuk megang. Beli jambu jangan pada busuk. Kalau beli lobang di bawah sabar. Kalau lu berdua pengen masuk, masuk. Sini ntar sini. Sabar. Bau tadi panggil. Ini, ini pegang dulu bobo. Ntar aja, ntar itu, ntar habis selesai acara. Kembangnya aja. Kembangnya ambil aja, Bang. Jangan bawa ini ininya. Kembang ininya aja. Ini putus itu aja. Ntar, ntar sana. Ini bukan kecil, bukan sembarang kecil ini. Kenapa emang? Di Banten, 3 tahun. Tuh. Nyari ilmu, ketinggalan rombongan. Iya. Gue pada bapaknya lu. Dari bapaknya nonton. Gue yang kerenan dikit, gue keluarin. Ya, itu ntar kiri kiri ya, Dek. Lengkok. Biru. Iya, pulang ya. Ya berani ada bapaknya no. Iya, pulang ya, bapak lu, gue tahu berani. Nih. Eh, gue takut sama lu apa? Itu apa, itu, Bang? Belok. Biluk. Cek, woi. Jatuh ini. Udah beli. Nah, kolok ini dia. Hati-hati. Cek, kolok bisa bentar begitu ya? Awas, gua bukan awas, kaki mata kaki itu. Awas. Itu bapaknya nih. Eh, bapak gua minta ilmu. Jangan dah. Kalah. Eh, segitu doang jago lu. Gedenya doang. Jago rumah, mana kecil kalah. Ada bapaknya, ada bapaknya. Ada bapaknya, gue takut. Gue takut karena ibu doang bapaknya kopi. Eh, mana amat jago lu? Wah, laut dia. Dek, dek, dek. Ah neng, neng, ah neng. Eh, lu mau ngapain ya, Bang? Mau bertarung, mau ngapain? Bang, ini jago ini, jago ini. Sering amat, Bang. Pegang. Jalan gitu deh. Eh, Bang, ayam jago itu cuman gua minum kuaci. Jago lu, bukan kayak nomor 1. Tapi saya bukan bikin cetak banjir. Oh iya. Ntar, ntar sana. Bang, dari mana datangnya cinta kalau bukan dari mata turun kaki? Hari ini kita nggak sama cinta, kita buktiin siapa yang injak tai. Tai, Bang. Kita buktiin hari ini siapa yang bakal mati. Bang, Good. ya ada hari-harinya hitam. Oh. Ini hari kita berantem. Hari-hari gue hitam. Bapak lu, bapak lu. Za, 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 za. Nyaman. Woi, baju baru. Aduh. Dari sono, dari. Dari lu garing, dari. Ngapain sono lu? Gua ngambek. Gue lawan deh ini mah. Mana Bang jago lu? Gua. Gua tuh pakai sepatu. Pakai sepatunya buka itu tahu. Lu mau nanu di mana itu? Gua pengen duduk. Dia pakai kaos kaki, kakinya jelek. Dan dia ngomong. Gua mah. Nih, dia kemarin nih, serem 40 jahitan. Kutu. Udah kata gua mah itu kali. Mana jago lu? Nih gua deh tadi gua. Emang siapa? Oh, lu jadi lu jagonya. Mending lu pulang dah. Waduh. Ayo pengantinnya dong. Woi bang, Betawi kurang tendang begini. Iya, maksudnya yang kawin kita yang diadu. Kita kawin kok. Oh, udah buruan kelamaan. Sabaran, sabaran, sabaran. Ngapain? Emang kurang kerjaan lu. Ini di mana? Masuk. Saya buka baju. Lu buka baju.